Hi, my name is Will and I'm from Giggleswick. Um, it's got sheep, leeks, um, language full of L's and stuff like that. Known for their rugby. Sheep, did I mention sheep? Don't know much really. Not really. No. Y Penguin gan Kathryn Williams. Beth oedd Eddie Penguin yn ei siwt du a gwyn, fermoso, a'i draed 2:45 yn dda gyffrous ac yn brifo, yn siŵr i chi, yn union fel rhai moso. Mae o Got it surrounding. Get it surrounding. Oh my god, he's zooming. Dwi'n mynd am dro! Mae o'n cerdded fel ben di cloc. Helo! Que sembramos en estas dos cajoneras más o menos van a nacer este año alrededor de 2.800, 3.000 plantas. Rhwng 2,000 i'r 3,000 o blanhigion yn mynd i gael eu cynhyrchu yn yr un polytunnel bach yma. Sydd wedi cael ei orchuddio efo plastig er mwyn Os yw breuddwyd yn bresennol yn y neuadd, on ai ef neu hi sefyll os gwelwch yn dda. Banana. A de. Yeah, of course. It seems a really cool language. Llanfair pwch gwyn gich goge u cwyn drob u llandus ilio gogogoch. Yeah. Please can I have Os Gwelch yn dda gay? Is that right? Sut... Helo, sut wyt ti? No. Hello. Hello, sut wyt ti? Is that it?